M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni leronso tsiku lina, abale anga, lero Loweruka 2 November 2024. Dzulo titachita chaka cha oyera onse, lero pokumbukira anthu onse akufa. Dzulo timakondwerera abale athu amene adalowa mu ufumu wa Mulungu ndipo iwo ndi oyera. Koma lero tifuna tikumbukire abale athu ena amenenso nawo anamwalira, koma mwinanso enawa sanafike pamaso pa Mulungu, akusowekera mapemphero athu. Chifukwa chake mawu athu oyamba tsiku la lero tiwatenga buku la Yobu. Yobu mutu wa 19 ndime ya 1 nkudzayambiranso ndime ya 23 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Wilfred Chaomba kuchokera ku All Saints Mpakati, St Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri tiwatenga mkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma, Aroma mutu 14 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Adolfina Chiesa kuchokera ku St Cosmas and Damian Parish, Cosmo City, Diocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Ndipo mawu a muthenga wabwino tiwamva kuchokera muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera mutu wa 6 ndime ya 37 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Tsono Yobu adayankha kuti, Ha, achikhala ena adakumbukira mawu anga! Achikhala mawuwo adalembedwa m'buku! Achikhala mawuwo adazokotedwa pa thanthwe ndi chitsulo, ndi kuthirapo mtovu kuti akhale mpaka muyaya! Ntheradi ndikudziwa kuti Momboli wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Khungu langa litatha n'kuwonongeka, m'thupi langa lomweli ndidzamuona Mulungu. Ine ndemwe ndidzamuona, osati winanso ayi. Ndidzamuona ndi maso angawa. Mtima wanga uli kufunitsitsa tsikulo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'kalata ya Paulo kwa Aroma. Chiyembekezo chimenechi munthu sichingamugwiritse fuwa lamoto ayi. Pakuti Mulungu mwa Mzimu Woyera, amene Iye adatipatsa, adadzaza mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adaikonzeratu, pamene ife tikusowabe pogwira, Khristu adatifera anthu ochimwafe. Nchapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale wolungama. Kaya kapena mwina munthu nkulimba mtima mpaka kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, chifukwa pamene tinali ochimwabe, Khristu adatifera. Ndiye popeza kuti tsopano, chifukwa cha magazi ake, tapezeka kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu, Iyeyo adzatipulumutsa koposa pamenepo ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya Mwana wake idatiyanjanitsa ndi Iye. Tsono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanitsa ndi Mulungu, nanji tsono moyo wake, ndiye udzatipulumutsa kwenikweni. Koma si pokhapo ayi, timakondwera mwa Mulungu kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, amene atiyanjanitsa ndi Mulungu tsopano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, khalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, onse amene Atate adandipatsa adzabwera kwa ine, ndipo munthu aliyense wodza kwa ine sindidzamkana konse. Pajatu ndidatsika kuchokera kumwamba kudzachita zofuna za iye amene adandituma, osati kuti ndidzachite zofuna ine ayi. Ndipo chofuna iye amene adandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye adandipatsa, koma onse ndidzawaukitse kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti chimene Atate anga afuna nchakuti munthu aliyense amene aona Mwanayo namkhulupirira akhale ndi moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga nakambira kale, abale anga, lero tikukumbukira akufa onse amene ndi abale athu, chifukwa timatero kuti mpingotu ulipo m'magawo atatu. Pali mpingo wa ife anthu amene tidakayendabe pansi pano, mpingo wa ifeyo amene tidakali moyo, amene tidakayesayesa kuchita kufuna kwa Mulungu, mpingo wa ife anthu amoyo umene timawutcha kuti the Pilgrim Church. Koma state inanso ya mpingo ndi the Triumphant Church, mpingo wa anthu amene udafika kale pamaso pa Mulungu ndipo kukondwera naye Mulungu, amene ali anthu oyera. Koma mpingo omwemunso tili ndi another state of the church imene timawutcha kuti is the suffering church, mpingo wa abale athu amene adatisiya, amene ali mpurgatoriyo, amene akuyesayesabe kuziyeretsa kuti Mulungu awapititse mu mfumu wake wakumwamba, m'malo achiusiro. Nde misa ya lero itipatse ife nthawi yokhala chete, yodekha, kulingalira za moyo wathu. Anthu fetu tikamakhala moyo chonchi, zokoma za moyo nthawi zina zimatiyiwalitsa kuti tsiku lina lili kudza zimene zonse zizatha, zimene tidzabwerere kumene tidachokera. Nthawi zina timayiwala kumakumbukira zija timanena kuti imfatu ikutidikira, ndipo imabwera nthawi imene ife sitikulingalira. Ndi nthawi zina timakomedwa moyomu, kulowera uku, kulowera uku, kuchita izi, kuchita izi, kuwapanga anzathu icho, kuwapanga anzathu icho, kuyiwala kuti tidzafa ndipo dziko lino tidzalisiya likadakoma. Zabwino za dziko lino tidzazisiya, enanso adzazipeza, ndipo sitidzatengapo angakhale kanthu kamodzi nkupita nako kwa Mulungu. Choncho timayenera kudziwa kuti tidzafa ndithu. Koma chinsinsi chimene Mulungu adatichisungira ndi chokhudzana ndi imfa yathu, chifukwa enafe, tingoti tonsefe mwina, sitidziwa kuti tidzafa liti, ndidzafa bwanji, kuti pa nthawi imene ndidzafe ndidzakhala ndili woyenera kufika pamaso pa Mulungu nditalapa machimo anga ku Mulungu ndondilowetsa mu ufumu wake. Chimenechi chimene Mulungu adachisunga ngati mystery kwa ife, ndipo chimenechi si chinthu chokuti chizitiopsa, chisamatipatse mantha, koma chizikhala na mulondola wathu, chidzikhala chikumbumtima, chidzikhala kuwala kwathu kotithandiza kupanga ziganizo zabwino zotithandiza kukhala moyo wabwino, osamawazunza anthu anzathu, chifukwa tizikumbukira kuti nanga pansi pano tizizunzana tonsefe, matupi athu adzaola, ndipo Mulungu Tate alipo amene adatilenga tonsefe, adzatiweruza. Chifukwa chake lero tikukumbukira abale athu amene adatisiyawa. Tifuna tionetse kuti iwowa ndi ife Chikondi sikuti chinatha chifukwa cha imfa, chifukwa imfa simathero azonse. Imfa ndi chiyambi cha moyo wina wosatha. Tikufuna tipitirize kuwaonetsabe chikondi powapempherera. Nchifukwa chani tikuwapempherera? Chifukwa tikuzindikira iwowa akufunikira mapemphero athu. Mphatso yaikulu kwambiri imene tingapatse pano ndi mapemphero athu, chifukwa nthawi imene adali moyo adali anthu ofowoka ngati ife tomwe, anthu amene ankayesetsa kuchita kufuna kwa Mulungu, koma chifukwa cha umunthu pena ankasochera, pena ankalephera kuchita zinthu zabwino ngati mmene ifeyo tikuchitira lerolo. Ndikufuna tiwapempherere kuti Mulungu asawerengere kufowoka kwawo, asawerengere kuchimwa kwawo, koma awerengere mtima wawo wabwino, chifukwa mu zonse mwina zimene analephera, koma Mulungu ndikukhulupirira amakondwa ndi kufuna kwathu kwabwino. Mulungu amakondwa ndi iwowa maganizo amene amakhala nawo kuyesayesa kuchita kufuna zabwino. Ndi abale athuwa ena sanafike pamaso pa Mulungu. Zina zimene zikuwalepheretsa kuti afike pamaso pa Mulungu ndi zakuti iwowa mwina adamwalira ubale wathu ndi ife tisadakonze. Panali zinthu zina zimene iwowa adalephera kutikhululukira ife. Tikufuna tizifafanize kuti Mulungu azifafanize. Komanso pali zinthu zina zimene ifeyo tidalephera kuwakhululukira abale athu. Tikufuna tikonze ubale amene kuti Ambuye musawerengere zimenezi, akhululukireni ana anu ndipo muwalowetse mu ufumu wakumwamba. Choncho misa imeneyi ndiyotithandizanso ifeni kukonza moyo wathu. Misa imeneyi ndiyotithandizanso ifeni kuyang'ananso za moyo wathu, kuti ineyo ndikukhala moyo woyenerera pamaso pa Mulungu. Mawu oyamba tikumva za Yobu. Yobu anali m'bale wathu amene nayenso anakumana ndi mavuto m'moyo mwake. Adali munthu olemera, adali ndi chilichonse chimene adakachifuna, koma Mulungu adamuyesa, adasauka, anakumana ndi mavuto, koma amatilimbitsa mtima nthawi zonse. Akutiuza lero kuti ndikudziwa kuti ngakhale zimene zichitika, koma Mulungu wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Ifenso tizizindikira zimenezi. Matenda, nkhondo, maudani zikhala chinthu chosatibweza mbuyo, koma chotithandiza kumudalira Mulungu. Ife amene tili Akhristu, Mulungu sangatitaye tokha, chifukwa Paulo woyeranso mawu achiwiri aja akutiuza kuti ife tidzakhala ndi moyo osati pakuthekera kwathu kokha, koma chifukwa cha kufuna kwa Mulungu, chikondi cha Mulungu, zimenenso Ambuye Yesu Khristu akuphera mphongo m'mawu oyamba kuti ifeyo sitingakhale tokha. Mulungu sangatitaye tikayesetsa kukhala ana ake abwino. Adzatipulumutsa, adzatiwombola, ndipo pa tsiku la imfa yathu tidzakalowetsedwa kumalo abwino, chifukwa ife amene tidayikidwa m'manja mwa Ambuye Yesu Khristu, amene tili ake ake, amene Mulungu adampatsa Ambuye Yesu Khristu, akuti sangalolere kuti ataye ndi mmodzi yemwe. Koma enafe timadzitaya tokha, timadumpha tokha m'manja mwa Mulungu amene anatinyamula, chifukwa cha zisankho zathu zimene timachita tsiku ndi tsiku, chifukwa chokhalitsitsa kuzikizira m'machimo, osafuna kulapa, kudakwa m'machimo athu, kumamva ndithu mtendere mu uchimo. Lero tsiku lakuti tisinthe moyo wathu, timpemphe Mulungu atilengere mtima otithandiza kumayang'ana tsiku la imfa yathu osati mwamantha, osati moopa, koma mwachimwemwe ndi mwachiyembekezo komanso mwachikhulupiriro. Mizimu ya abale athu onse amene adatisiya iwuse mu mtendere. Amen.